Jo ladak Dolamara ma lapu henlo, ladak abangke Adivasi do, Nepali do, ladak ke mix lo non ako abangke, ladak pen Karbi atum ta do, Adivasi, lasi la netum abang ta sa kevi dunlo dei ya, sa kevi atum jo ke-ongso li jo. Sa kevi ta prap susu li jo. Accha, anke neli la video bonai pon bom dei YouTube along ke, cheteng ni directly, arnisi hajira ko-an an longlo ba lin ko-an abang lo? Pia? 200, anke alin pute ko-an lo? Lin ingkoi an longlong di. Lin 30 lo pute. Anke 200. Anke la bisi longlo ta la incentive le he bonus nangpi thupo, nangthap pi bompo. Bonus lo. Nemban lin ingkoi pute a-rate he. Anke, oh, Durga Puja khoros lo. Ta la pachobei dei, ladak abangke mane Karbi atum abang la sa bagan sudu pikpik, la netum abang pachobei lo. Do lason do non ke. La kachongdat along Karbi Anglong la nana alongli ke-ong emethang bagan chikhuli thekthe le ingdat ada do nei. Thangthe la ta. Tangte pini laso video ke la-an pensi kangton ponpo dei. La-an pensi kangton ponpo.